Kung ako naman ay mag-aasawa, Hala! pipiliin ko, Ayusin mo! pipiliin ko ano ng basketball player. Dribble siya, shot ako, puro shot ako, 3 points! puro shot ako, Rebound! hanggang alas 8. Papa, naay manok sa kusina, dili magpabugaw. Hadlo ka dong! Hala ka manok, naay kalaha diha. Anak, palitira good kog soft drinks. Coke o Pepsi? Kanang kog. Diet o regular? Regular. Buti o kan? Nasa bote. Ounce o letter? Kalami ko di mo kumuton. Hala, tubig na lang. Natural o mineral? Mineral. Bugnaw o dili? Busan tamanon kaning silhigron. Lanat o tukog? Ano naman siguro ka? Baka o baboy? Mas maayo pa'y mulayas ka. Kayon o ugma? Karon na yun. Di mo ko ihatod dili?